ka, O Diyos nga po, weni kantami, panagyaman mi, tanapili, daytoy ilimi, weni kantami, panagyaman mi, tanapili, daytoy ilimi. Daytoy ti aldaw nga inkedeng mo, naragsak nga aldaw kada ka nga anak mo, gabot ayat mo, ken parabur mo, ngarut agyaman kam ken ka, apoy ti adu, weni kantami, panagyaman mi, tanapili, daytoy ilimi, weni kantami, panagyaman mi, tanapili, daytoy ilimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kagabsat ti nasantuan a misa, iso ti kangatuan a kararag, nga iroknoy tayo iti Diyos. Iti dahi ti nasantuan a misa, iraman tayo nga ikararagan, ti arkediocesis tayo, dahito panag-prayer rally tayo, para iti korupsyon ti pagilian tayo. Tasapay kumati Diyos, aggaraw, itid na dagiti daw-dawaten tayo. Agkararag tayo met akasmay sa parokya, kasmay sa pamilya, iti sisa kentigimong tayo. Tatartarabayan na tayo kumati Diyos, di tayo ko mga nga umararaw ken kuana, ket patgan na dagiti daw-dawat tayo. Agkamatalik tayo nga rod iti Diyos. Tapno nga rod may karita yung makiranod iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbabaan kuna tayo agkonpesarak. Iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Ako mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Ako mga asika.
iti Dios iti kangatuan ket ditoy dagakapya kadagiti katawan na imbag ti panagnakem-da ibunan nagdaka idan daka pagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kamken ka kapuiti naindaklan adayag mo Gloria iti Dios iti kangatuan Apo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama aman nakabalilangin ket sika pumia Jesu Kristo bukbukton nganak ti Diyos na Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Dios iti kangatuan sika mangika kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami sika mangika kadagiti basbasol ti lubong awate kadaytoy sika situtugaw iti makanawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Dios iti kangatuan yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama Amen. Pumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ipaay mo ka di tatong palen mi adi agresat ti pagayatam, kat agserbikam ken ka iti amin a puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Exodo. Dimteng dagiti Amalekita ket ginubatda dagiti Israelita ijay Refidim. Kinuna ni Moises ken Josue, pumili ka kadagiti lalaki akadwam ket ingkay gubaten dagiti Amalekita inton bigat.
Agtakderak to iti tapaw ti turod, as iigem ti sarukod, ngayon ted ti Diyos. Inaramid ni Josue timbilin ni Moises, ket napan na ginubat dagiti Amalekita. Kabayatan na, si mangat da Moises, Aaron ken Hur iti turod. Nulaket singangato dagiti ima ni Moises, mangabak dagiti Israelita. Ngemno ibabana, dagiti met Amalekita ti mangabak. Idinaktangan dagiti ima ni Moises, nangala da Aaron ken Hur iti bato, ngayon kabil da, iti nagtugawan na, ket nagtakder da, iti agsumbangir anang tapaya kadagiti ima na. Tinapaya da dagiti ima na agingga, iti lelenek ti init, ket pinarmek anamin pinsa ni Josue dagiti Amalekita. Ti sao ti Apo. Titulong tayo agapu iti Apo, anang aramid iti langit ken daga. Itangad ko dagiti matak, kadagiti bantay, sa dinon to ti pagapuan titulong amay paay kanyak, titulong amay paay kanyak, agapu iti Apo, anang aramid iti langit ken daga. Di na ipalubos amay tibkulak, saan na maturog ti mga iwan kanyak, saan na mairidep, ken saan na maturog ti mga iwan iti Israel. Aywanan na ka ti Apo, ada ti abay mo tapno sa lakniban na ka, saan kantungan anwen, saan nakantungan anwen ti init, iti aldaw wenno iti bulan ti rabii. Ilisi na kanto ti Apo iti amin na peggad, aywanan na kanto tapno awan pakananuam. Sa lakniban na kanto ti Apo iti amin na papanam, manipod ita inggat inggana. Ti may basa na adaw ti may kadua surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Agtalanayad ka kumati na sursurum ket patsema si tatalged. Ammom dagiti nang isuro ken ka. Laglagi pe masipod pa iti kinaubing mo. Namuamon dagiti na santuan na surat. Isuda makaited ken ka ti sirib nga agturong ti panakaisalakan babaen ti pamati ken ni Kristo Jesus. Amin na paset ti nasantuan na surat, impaltiing ti Diyos ket nagserbi, panangisuro iti kinapudno. Panagbabalaw, pangatori iti biddot, ken pakasursuruan, tinalintega panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti taong agserbi ti Diyos, ket si saganang agaramid ti amin nakita ti kinaimbag. Ti matang ti Diyos ken ni Kristo Jesus, amang ukumto ti amin na tao, na tayman wenno si bibiyag. Yunay-unay ko gapu iti mensahe. Wen agawaam nga ikasaba, nasayat man wenno dakes ti tiyempo. Mga lukoy, mang tubngar ken, mang balakad ka ket, mang surukat asiyaanos. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tumaited tuken ka. Sa pulempay ti pagarian ti Apo,
Ti Apo at dako mga kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Sinarita ni Jesus kadagiti adalan na daytoy apangarig tapno isuro na ida a masapol nga agkararag da akanayon ket di da pokawen tinamnamada adda idi maysa a huwes iti maysa nga ili kinuna ni Jesus saan nga agbuteng iti Dios ket awan respetaren na a tao addamot maysa abalo a babae iti daytamet la nga ili masansan amapan iti huwes akon kunana tulungan na kadi amang tunton iti kalintigak iti kabusor ko. Nabayag adiin kaskaso ti huwes, ngem kamaudyanan na, kinunana iti bagina. No pay jak nagbuteng iti Diyos, ken awan ra emek a tao. Ngem gapu na mauma akon asing sengaen daytoy a tao, ited kumanlaengen ti dawdawaten na. Tano saan dinak to sardengan aringringguren, ket maibuston ti anos ko, intuloy ti Apo. Nangegyo ti kinuna ti dakes a huwes, ket ti Diyos, di nanto aya tulungan dagiti tattao na nga umasasog ken kuana, iti aldaw ken iti rabii. Di nanto ka di dardarsen ti tumulong kadakwada. Ibagak kada kayo, adagdagusen nanto nga ited ti kalintiganda, ngam inton umay ti anak ti tao. Addanto nga ta masarakan na apamati ditoy daga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome. Taga-Tagudin, Santa Maria, Candon, Abra, Nyapay, dagiti Duma, Santa, Cavite, ang welcome kada kay amin na niya. Hindi, Biyernes, napang kami jay, mapang kami jay Isabela, ta idi Kalman, anniversary, silver anniversary, di jay padi nga gayem ko. Ket napang kami, imyang kami, ija tabok Kalingga. Yan ti classmate ko mo ilang nga padi, ijati imyanan misakbay kami agpa Isabela. Kaya nagmisa aktibigat, pagbiit laeng ijay, nay nagadumot ti imayon, nagitay agbuybuya, kakunada, Father, i-shout out da kamtuman, ang shout out kadagita nga taga Kalingga, man laengan tamapnekdan niya, hanga pag shout outan ti misa, kung nakahaman, kunada mo. Napang kami di Isabela di Kalman sakam nagawid nga dagos, kasyak ti driver, makaturturog mo di kadwak, aging gana nga makitang, dayay sikat ko niso nga sumardeng tamampay, tagon na unat ta, makakitang. Amoy ti sao nga kitang, in Tagalog nangangawit, in English, na kayo mangsong batang. Kinaktang, kitain nyo dito, umuna nga maibasa, no, aware kayo, first reading, anya ti imbagana, dagiti Amalekita, umaydara uten dagiti Israelita. Kaanya ti imbaga ni Moises, itangkayag ko daytoy sa rukod, kunana, nga inted ti Diyos. Iso di impakol na ijay ayan ti bato, nagpuswag ti, danom, idi awan inumenda. Kagapota rumaot dagiti Amalekita, tiraot idi akagayang payla kada espada, no ingato na di ima na, maabak dagiti Amalekita, ngem numaktang, kay ibaba na di ima na, mga bakda, maabak dagiti Israelita. Taindaulwan ni Jose, dagitoy nga manglaban, dagitoy nga Amalekita. Kanya ti inaramid dagaputa maktang di ima ni Moises nga, manginga nga to di sa rukod, inikan dati, tinukulan dati bato. Tapnuhaan nga agtupak, tamakmaktang, si kamamot agmalmalum nga nakakasta. Sa bagay, di kayo pa'y maktang nga agchis-chismis nga agmalum, apay tantulag, di magamin mo na, di pa'y makitang tapangayaw. Kaagingga na nga limnag ti init, nakangato di ima na tinukalan da, nangabak da. Iti Ebanghelyo tayo mat.
Sa balimat, adda may sa huwes. Kagapot a huwes mat aka natangsit nga ta. Awan ka buteng na, haan nga agbuteng iti Diyos. Adda na pan nga balo. Amuyo ti balo in their time, awan lablaban na. Tatila agtawid kadakwada, lalaki. Isong ano balo nga babae, awan ti agbalin nga nakakakaasi ti biyag na. Kakunanakin da ito nga huwes, apo tulungan nakman nga mangalati, mangtuntun ti kalintigak. Haan nga ikaskaso da ito nga huwes, tanatangsit garod. Apo tulungan nakman nga mangtuntun ti kalintigak ko na. Taapaya, di ka arubak ngamin, inyalis na di muhon na. Kaawan lablabang ko, taga Salcedo siguro dati nga balo niya. Una taga Salcedo ka aruba na. Kakuna da iti huwes, gaputa, ure awang kabuteng ko kunana, ure hana agbuteng ti Diyos, nga mauma akon, nga ring-ringguren da iti nga balo, itid kumanlaengan. Anya ti puntos ni Apo Jesus di jay, haan nga di panangabak ti balo, haan nga di natangsit nga huwes, no di persistency in praying, nga iti panagkararag kunana, ti iso dito umuna nga pasit ti ebanghelyo tayo, kanya ti kunana, inaramat na da ito nga pangarig, tapno masapul nga agkararag da akanayon ket di da pukawen tinamnama. Ti puntos na ditoy jay panagkararag. Kasla jay kararag ni Abraham ni Moses nga nakangato di jay ti prayer na tamangabak da ngem no makitang maabak da. Kanya ti ibagbagan na ditoy hantay ko mga makmaktang nga agkararag. Nga no daduma, di kararag tayo, kaslahaan nga masungsungbatan. At danite gundaway nga, apo kararag nga kararag nga, kaslamot awan ti mapaspasamak, makmaktangkan. No daduma gamin ka, sakbay tayo gamin nga sa ludsudan, no, adda mapaspasamak, iji kararag mo, no awan, i-check tayo pa gamin, iji puso tayo, anya ti kararag tayo. Hudad duma ka, dahi puso tayo gamin ka, uray pinaraburan na tayo ni Apo Diyos, binindisyonan na tayo ni Apo Diyos, no daduman, di tayo mapmapnak. Anya nga minti kararag tayo, aya, anya ti content, di kararag tayo. Ti magkanayon nga kararagyo ka, Apo mayat ko matagtagainab ko, ta mga bakak no bigat, ay Apo ka, kasano nga patgan na ka ni Apo Diyos? Mga bakak kuma. Ay sigurado no nangabak ka ti milyon-milyon ti kasino hanggang nga makimisan, postaan, pumustaak pa. Anya nga min tinagyan di kararag tayo. No daduma ka, addaan ka lang aroden, ikumpiram iti sa bali, addaan ka lang aroden, ti kaya mo, di ka mapmapnag, more. Ti kamayatan nga kararag, ken ti dabes nga dawaten tayo ti panagkararag, ay so dahito daw-dawatin ni Apo Jesus, Apo, papigsaem kumati pamati mi. Anya no, adda ti pamati nga napigsa kanyam, tapno naan-anay ti ragsak mi. Dayjay ti the best nga kararag. Anya ti kunahan nga rutatan ka, pasayahan na ng buhay, hindi na payamanan. Nukas ano ka nga agbalin nga naragsak. Nakarigrigat mo kanya tayo kami no daduma, kakaasi mo ni Apo Diyos. Taapaya, idi daw dawatim, Apo makagridwarak ko ma. Amin nga simbahan apang ka nagkararag. Amin nga santo kinararagam. Idi naadang ka ti trabaho, mayat di biyag mon, nay kebsmut ni Apo Diyosan. Kayat mo more, nalipatan mo ti agkararagan. Iso nga uri agkararag ka na ka, i-check ta Apo naka-abroad ko Apo di anak ko pinagad-adal ko, makaster ko matitrabaho na, very good. Awang problema dayta. Naka-abroad ko mo di anak ko, awang problema dayta. Ti saludsod, habang nga ngumat nga to di no, habang nga pinaraburan na ka ni Apo Diyos, ngumat nga to kumadya kararag mo, ngambaliktad di mo ngumat nga to, day tamot timid mo, han? Nada anak ko ya, brad. Ya anak ko kagtrabaho dyan. Nurse, ijay. Kakaasi ka nga nagluluwalo, idi. Damor ko mga bendisyonan na ka ni Apo Diyos, damor humility, damor nga contentment, makontento ka, agragsak.
Tagyam-yamang kakin ni Apo Diyos, tilo ay kararag na. Mistake nga rin no daduma ta, pinaraburan na kamo ni Apo Diyos. Sino ayat yan nga naparaburan kanya tayo, naparaburan tayo amin. Ti kamali no daduma, bagyan tayo matan di jay grasya iso di jay, ngumato mo di jay timidan. Malipatan tayo, isong no daduma, kararag nga kararag Apo, di mo deng-denggan ni Apo Diyos. Anya nga minti motivasyon mo nga agkararag. Anya nga minti content di jay kararag mo. Ikan na kam ko matinaunag nga pamati, amuyo kakabsat nagado ti ag message. Ag konfesar da kano online, hanga mabalin ti konfesar nga online. Nasapol nga face to face. Anya ti ibagada ag pa-advise da kano. Apaya Apo nabaya ay niya na ganan, nabayaga nga agkarkararagan ka, di kaslahan nak nga patpatgan ni Apo Diyos. Sa ludsudom, anya nga minti content di kararag mo. Apay gamin nga agkarkararag ka. Anya ti purpose na. Maupupay akon Apo, hangkon nga kayat ti aglualo. Apaya, han na mga patpatgan di kararag ko. No daduma, kunak, di kararag mo, lawagan tayo. Inya ti nagyan di kararag mo. Si asino ka nga aglulualo. Si asino ka nga agkarkararag. Nadaduma ginagyan di kararag tayo ko, haan nga maibagay nga para kada tayo. Nadaduma di kararag tayo ko, haan na nga ited, tahaan nga naibagay nga para kada tayo. Numariri na di pusom ko, Apo paraburan na kuma, taapaya, kasi nakarwar mat, agtrab-trabaho di anak di kaaruba kon, masapol nga agtrabaho, adanayon na nga pride. Ngamin di jay reputation mo ka masapul mo't nga ingatom di bagbagim, mistake a kararag. Amuyo tinapudno ti kararag na kini Apo Diyos, uray no adda panubok, kabaulam ti agragsak. Uray adda sakit, kabaulam ti agragsak. Iso nga ko na tayo, agsaksakitak Apo, apay nga na may mayat ti biyag na dagitay hanga makimis, no daduma testi nga na subsubukan na dayay pusom. Tapno, kitaan na no kas ano ka kaandor. No malasatam deta inspirasyon ka ti daduma. Nga uray no kas ano ka rigat di pinagdaanam adda ni Apo Dios king kakin adda kakin ni Apo Dios. Haan nga nagunggon ti pamatim. Tinagsakit nga panunutan ka nagkararag ka basit hanga pinatgan ni Apo Dios ka ay agrebelde kakin ni Apo Dios. Ikumpiram di biyag mo iti sabali. Mistake akararag. Madi akararag. Katatagkarkararag tayo, persistency in praying. Anya dagiti kararag. The Holy Mass. The apex of our Christian faith. Iso ti katatanukan nga kararag. Do not underestimate the power of the Holy Mass. Dagtoy sa uni Apo Diyos. Ibasa tayo, ipadas tayo nga ilawlawag. The Eucharist, awatom ni Apo Jesus, no mamati ka Daya garot ti saludsod, pudpud no ka di pamatim nga ni Apo Jesus dayta ba awatem, kaya na kaabalbaliwan, kaya na nga itransform tabiyag mo tapno umunag di pamatim para kingkwana. Ti karon na no daduma ka agkomunyon tayo ka, anya tinagyan di utak tayo nga, puso tayo nga umay agkomunyon. Isugod nga ti songbat tayo ka, amen. Ikati mo daddo mga may agpakomunyon, o may agkomunyon ka, nagadayo mo, jerupa na ije komunyon. Thank you, Father. Agpakyut ka pala kanya, bagatang ka lagarot. Masapul ayat agpakyut nga komunyon. Agpili na pa iti pagkomunyon, nanda. Iso man lang iso ang ni Apo Diyos. Dapat ito may agkomunyon ka, Apo, dataman tabagyan, jak pa'y nakaibilag, komunyon daytan. Nagaddayo mo ije panunot mo. Nagaddayo mo ije rinam. The Rosary. Do not underestimate the power of the Holy Rosary. Panagsasanto Rosaryo man ije balbalayo, pasterken nyo kunak awatin nyo, aglualo kayo. Do not recite the Rosary, pray the Rosary. Nabilag. Isugar nga ikakaasin na tayo nga managbasol itakin inton oras. Lalum ta amami di jay.
Itid mo kadakam, ti kanan mi iti inaldaw. Pakawanam ti basol mi. Pamakawan. Ilisi na kami protection from the devil. Baring-baringan yun sa magamin, o da pa na agsanto Rosario di balayo ka, apaw, na awang kay maamin, ti maadadjay makani, maglula at tulang di mat. Nagito yung mataga Salcedo, apo no Rosario, nagaduda nga mapano nagimas di makan. Ngam no awan handa na labsanda. The power of the rosary. Layman's prayer di jay. Da kayo nga laygo, nakangurunaan nga kararag yun di jay. Kano karkararag tayo no simrek ni Apo Isus kanya tayon, no adda tayo mutken kwa na iso di adda transformation ti puso, the more blessing nga maawat mo, the more mat nga pakumbaba, humility ti ited mo, iso nga no di tao ka mabinbendisyonan, and then nga to tumang tangsit, rong di kararag. Nalaka nga igays di jay. The more ko mga grasya nga umay kanya na, iji pamilya na, makitam di tao no na santo, no naunag di kararag na, damor nga agpakumbaba. Ngam no tinagikwamon dayta nga grasya nga inted ti Diyos kingkan, kinatangsi dayta. Ay, siya tinagrigrigat, yes, siya tinagsakripisyo, siya tinaggrigat, ngam nagado nga nagsakripisyo, naggrigat kada nagbasa, ngam haanlat nga na ited kadakwada. Siya tinagrigrigat nga nag-apply ija abroad, yes. Nagrigatam data takasapulan tayong agsakripisyo. Nagadumat dagitinapan. Ngamhanda mo nga nagbalaygi. Anya nga rod, apay nga rod nga rumbeng nga tumangsit di pusom. Imbes ko mga isublim nga pagdaydayaw kini Apo Diyos. Apo, agyaman na kadagiti grasya nga inted mo. Apo, agyaman na kadagiti parabor nga inted mo. Ngala ko madaya pagay tayo. Ang ado dagiti natong roti pagay na. Ikararagan tayo mo't idata, nagsakit dagiti daduma. Kitaan nyo no awan dawan na di pagay ka natangarhaan? Oh, naiawan sa taon. Ngam no nabagas di pagay na dumog. Iso nga no, ado ti grasya, bigbigam ti grasya ni Apo Diyos king ka, humility, bunga ti kararag kinapakumbaba na pudno nga panagserbi. Anya pa dagiti rumbang nga, ikararagan tayo, talag kini Apo Diyos, relationship. Sangka kunak nga roden, no adda ni Apo Diyos king ka, iso timang tinaan-anay nga ragsak king ka. Ngam no haan nga makapagragsak di pusom, i-check mon. No kurang di ragsak mo, hang ka makon kontento. Di ragsak mo ka, para king ka, no haan nga na recognize di effort ka da ragsak mon, kagsaki na kamon, mistake nga kararag dayta. Oray siyak mo't, sangka ulit ko nga ibagbaga, nanipod ng rugi ak nga nagbasa agingga na nga padi akon. Tila armas ko, luwaken, luwalo. Dahil uri ka lang agsangit nga, Apo, apay nga mo maitid dato'y kayat ko. Apo, apay nga, kasla nagmayat tibiyag titad dumasyak kaan. Luwalo, anya ti luwalo. Number 1 kanya akon kung kadada papanak nga parokya. Ala yung naggapuak nga parokya, sumangpetak, nagparinto mga Apo Santa Maria, nagan mo dayta. Apo Jesus, simbaan mo, makaamukan. Naaramid day jay, naitid day jay, taapaya, tila pampanunutak, para kanya, mga para kanya. Di ko nadamo dagi tayo, tagapatiking nga chismosa, palakpakan tayo ni Apo Ropo, hanga siyak isuna. Tano binagi mon, mangrugi ka nga tumangsitan, ngumato tabiyag mon. No in merit mo iti bagbagi mon, mangrugi ka nga agkamalin. Taday jay nga rod, di kararag mo, ididamo ko, pinaraburan na ka, inakom, napukaw, di relasyon kini Apo Jesus. Hala kakabsat, nagmayat ko na nani, diyo sardayan ti agkararag, ken haang kayo nga maawanan tinamnama. Ingkarit na uri ti umuna nga maibasa, haantay ko mamakitang nga agkarkararag. Uray no gundaway nga kasla Apo, awamot ti mapaspasamak, haang ka nga makitkitang hang ka maumuma, persistency in praying. Nagado ti kayat tayo ti pagilyan, nagado ti kayat tayo iti simbaan tayo.
Nagado ti kayat tayo iti pamilya tayo. Nagado ti kayat tayo a personal. No daduma maupay tayo haan, hantay ko mamakitkitang. Keep on praying. Aggar kararag tayo latta kuma. No nya dagiti kayat tayong idawdawatan, dayta ti kayat ni Apo Isus. Kasla di jay judge, nakulitan. Nya kayat na nga saon, kulitemmet ni Apo Diyos. Haang ka nga mauma, haang ka nga agpaabak, kulitemmet, tapno itid na di jay dawdawatem. Anya ti magunggunam, pamati, ragsak iti kaunggan. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit kandaga, ken kadag iti amin amakita. Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos, nagtao di ti Diyos, na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kas tamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket net. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti ama. May tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag kan dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao. Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Iti panagtitipon tayo kas maymay sa agimong, agkararag tayo iti apo aman nakabalin. Nangruna kadagiti tiyempo ti pannubok, ti panagbuteng, kat iti tunggal panggep ko na tayo, apo denggen nakam kadi. Apo denggen nakam kadi. Agpaay ti simbaan ken dagiti mangidadaulo ken kuana, tapno babaen kadakwada, mawatan tayo anaimbag ti sirib dagiti profeta ken ti linteg. Umawaweng kuma dagiti balikas mo o apo, babaen ti rag-u nga agapo iti espiritum. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kami. Agpaay ti kapya ti lubong, tapno ilisi na tayo, ti apo iti panagkigubat. Dinakam kumadangran ti init iti aldaw, wenno ti bulan iti rabii. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kami. Agpaay ti panagayat iti nasantuan na surat, tapno masursuro tayo adayawen ti balikas ti Diyos, ket masarakan tayo ti ubog ti sirib, ti Espiritu Santo, amang iturong kada tayo ti panakaisalakan, babaen ti pamati, kini Apo Jesus a Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo, tapno iti laksid, dagiti panakasubok tayo, masursuro tayo kumaatuladen ni Kristo, iti rag-ong agapo ti Espiritu Santo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti napateg kada tayo apimusayen, ken dagiti paymet amin anatayen, taginanada kuman iti kapya, ken agnanayon a kinaragsak. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo, intay maddawatin, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggan nakam kadi, Apo Jesus, ti panangidatagmi kadagiti kararag ken panggepmi, agdawat kam ken ka, apatib karim ti pammatimi, ket saan kami amapukaw iti tiyempo ti pannobok, dawatin mi daytoy iti ama iti nasantuan anagan mo. Amen. Di Diyos Apo umay kuma, tuy datong miket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na, daytoy ati napay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay datun ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Di Diyos Apo umay kuma, tuy datong miket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na, daytoy nga araket agbalin adarana, amang teti kapya bang arken liwliwa, di kam tumawaw ken mapisin ditoy daga, no agtalek kam tu ken ka. Di Diyos Apo umay kuma, tuy datong miket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar, impaay mo kadakam Apo, di na Diyosan nga ayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagim ita idatun mi, sapay kumatamay kari, dagitoy asagot mi. Nagtaod ka unggan puspusumi, tuy ayat ken ka isagot mi. Impaay mo kadakam Apo, tinadyosan nga ayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagim ita idatun mi.
Iraman tayo ti kararag tayo ti pagyaman ni Jimmy Amalia, ng Lemmy kan ti pamilyada, pagyaman ni Camille Cadasio kan ti pamilyana. Kumararag tayo kakabsat tapno na tayo ken dagitoy daton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloryaan tinaagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti naragsak anakem idaton memetlaeng ken kadagiti imparabor mo dalusan na kamkad itagarasyam babaan da ito'y sakripisyo arambakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin kadag nanayon a Diyos. Takas tauna iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan. Ket kinayat mo ang magipagbiag ang mayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami. Akas ti panagayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi. Gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin. Amin na parswa, ilangit ken daganap nuda, iti pakay daydayawam, usana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatwan. Husana, Husana, Husana iti kangatwan. Pudno unay apo abiig ka akina santo ket sika ti gubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
daytoy at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy akalis uminom kami. Iparangaran mi ipapatay mo, o Apo aking dayti yaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadua kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ting gana. Amen. Intay umararaw iti Ama, gatlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ngadat sa dilangit, madaydayaw Dawatin mi kan kaapo,
taisalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, kan iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niya, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos amangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos amangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada kami di kapya, item di kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararo. Jesus, sumay ka, dito'y pusok ang naet ka. Ikutam to'y biyag ko ken kararwa, tapno jak to maisina ken ka. Iturong nakadua po, tarabayem aladay to'y numog, tapno agserbi ak asipupud mo, aging gatumpal ko'y biyak ko. Tati ayat mo, isuwa puti biyak ko. Asim, isuwa puti kiret ko. Keti bilin mo, isuwa puti bagnus ko. Nga agturong pina
apu ti kiret ko, ket ti bilin mo. Isu apu ti magnus ko, nga agturong kinapudno. Sila maputo'y panunod ko, pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyagem ako na ito'y kinakurapay ko, tatalik ko ken ka idatong ko. Iyawat ko ken ka tiyamin ko, usarem ka na aputo'y adipen mo. Isurong nga agbyag iti linteg mo, ken nagtalek laeng ken ka o apo. Tati ayat mo, isu apo ti biag ko, ket ti asim. Isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo. Isu apo ti magnus ko, nga agturong kinapudno. Tati ayat mo, isu apo ti biag ko, ket ti asim. Isu apo ti kiret ko, ket ti bilin mo. Isu apo ti magnus ko, nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Aramidam kad apo tati masansan apan nakirandod mi ti sagrada Eucharistia, agbanag apagimbagan mi, ket isuro nati umiso apan nangaramat mi kadagiti banbanag ana indagaan, ket ipaypaysumen nga ipateg kadagiti dagiti na ilangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Maramat ti prayer rally ijay bigan Apo at dadagitay na i-designate nga aglugan ita lugan tayo nga dalugan nyo nga makabael Apo, mabalin tayo iti mapan alas 3 da jay misa ijay plaza. Ti Apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaig a pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaain na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apakaisalakanan nyo. Adalan na kayo kumaadiagresat kadagiti pannursuro ti pamati kat pagtalin na edan na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kayo kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Anya na kinaragsak, nuwag kay satay, nagkakapsat. Iti sidong ti Diyos Ama, ken Diyos Anak, amang ibando, iti sapasa. Rigat ken di amalik na nuti sa nga lubungan
kaysa intay amin agkararag asang kapada kaintay maragpat di ka asinan.